Hello guys, welcome to my channel Jamie TV. Oke teman-teman, kembali lagi di channel Jamie TV. Jadi hari ini kita bakal nge-review lagi salah satu produk obat untuk meringankan batuk berdahak teman-teman. Nah sebelum kita review produk ini, alangkah sebaiknya teman-teman bantu subscribe di bawah, di like, komen, dan di share. Nah jangan lupa teman-teman dibantu share ke teman-teman yang lain agar teman-teman yang lain itu tahu juga teman-teman. Karena banyak sekali sekarang mereka nggak tahu ini obat apa ya. Jadi bisa teman-teman share ke keluarga teman-teman. Jadi kalau teman-teman share, keluarga teman-teman mendapatkan ilmu juga. Keluarga teman-teman mendapatkan, biasanya dia nggak tahu ini obat apa, setelah nonton video ini jadi tahu teman-teman obat apa. Nah langsung saja kita review produk Siladek nih. Siladek. Jadi kalau teman-teman mengalami batuk berdahak, pengen dikeluarin, pengen diencerin, tepat sekali nonton video ini nih, pakai Siladek teman-teman. Jadi ini Siladek mukolytik dan ekspektoran, isinya promeksin dan guaifenesin. Sirup obat batuk berdahak, tidak menyebabkan kantuk nih. Siapa nih yang sering pakai mobil ya, pakai motor, batuk, ini cocok banget. Dia tidak menyebabkan kantuk teman-teman ya. Nah dia bebas juga alkohol teman-teman. Jadi kalau teman-teman mau beli ini, silahkan beli di apotek terdekat, jangan di tempat yang lain, beli di apotek ya, agar resmi ya. Ini kita lihat, ini obat bebas terbatas, kalau bisa konsultasikan ke apoteker yang ada di apotek teman-teman ya. Oke, kita lihat di sini indikasinya itu sebagai mukolytik dan ekspektoran untuk meredakan batuk berdahak dan mempermudah pengeluaran dahak. Jadi yang susah keluar dahak, biasanya gara-gara dahak susah keluar jadi batuk gitu ya, nggak enak. Jadi teman-teman tepat sekali minum ini teman-teman ya. Terus ini tidak boleh pemberian bersamaan dengan antibiotik teman-teman, seperti amoxicillin. Jadi sekarang sudah tidak boleh lagi amoxicillin dijual bebas ya, tidak boleh lagi, harus konsultasikan ke dokter. Oke, kita lihat di sini, simpan pada suhu di bawah 30 derajat Celcius, digunakan maksimal 6 bulan setelah kemasan dibuka teman-teman. Jadi setelah dibuka kemasannya itu, tutup botolnya itu, dia bisa bertahan sampai 6 bulan ya, di suhu ruang ya teman-teman, jangan melebihi 30 derajat Celcius ya. Oke. Jadi kalau teman-teman mau minum ini, selalu cek tanggal kadaluarsanya yang ada di sini nih, cek tanggal kadaluarsanya ya teman-teman, atau teman-teman bisa konsultasikan ke apoteker yang ada di apotek, tanyain aja di mana expirednya teman-teman ya. Oke. Nah kalau kondisi seperti ini tidak tertutup, ini sampai expire ya. Oke, mungkin aja teman-teman review video hari ini. Jangan lupa dibantu subscribe, like, komen, dan share. Nantikan video selanjutnya. Yang mau dipromosikan produknya silakan aja cek WA saya di 0812 8235 3233 atau ke Instagram saya Jamie TV. Bye bye.